Чуолаан Чурапчы улууһугар баһаары бохсор туох үлэ ыытылларын улуустааҕы корреспондеммыт Нюргиана Осипова билистэ. Чурапчы улууһун үрдүнэн барыта ойуур хаһаайыстыбатын фондатыгар 1 миллион 68 тыһыынча 366 гаа сир баар. Ааспыт сылга 51 рейдэ түмүгүнэн үс административнай боротокуол оҥоһуллубут. Улуус үрдүнэн икки ойуур баһаара туран, 10 гаа сир уокка былдьаммытыттан үс гаата ойуур фондатын баһаара. Уопсай хоромньу 407 тыһыынча 852 солкуобайга тэҥнэспит. Быйылгы сезоҥҥа улуус территориятыгар биир баһаар бэлиэтэннэ. Ыам айын 18 күнүгэр сарсыарда аҕыс аҥаарга Чуручтаах едиництан биһиэхэ сообщение киирбитэ. Хайасыт нэһилиэгэр тыы баһар регистрация диэн. Ону сонно тутатына ГАУ Якутск лесресурстары кытта уонна лесхоз уонна мин буламмыт тоҕус аҥаарга онно тыы баһарын булбут сиригэр выезддаабыппыт. Тыы баһарын онно киэһэ тоҕуска вокализация биллэрбиттэрэ уонна түүннэри манааһын үлэтин ыытаннар, нөҥүө күн ыам ыйын 19 күнүгэр күнүс 2 чааска ликвидация бэриллибитэ. Уопсай уот барыыта 3 гектарынан түмүктэммитэ. Күн бүгүн тыаҕа тахсыы булгуччу бобуллан турар. Улуус үрдүнэн ойуур хаһаайыстыбатыгар баар 1 миллион 68 тыһыынча гаа сири Чурапчытааҕы лесничество көрөр-истэр. Сезон саҕаланыытыттан нэһилиэнньэҕэ уоттан, баһаартан сэрэхтээх буолалларыгар рейдэлэргэ сылдьан өйдөтөр үлэни оҥороллор. Бастакы май таһаалаан совместнай МВД, ОНД, уонна экология буолан шашлыктыы сылдьа, пикниктыы сылдьа дьоннору кэрийэммит онно өйдөтөр үлэ уотун булларбыттар уоттан сэрэхтээх буолун диэн өйдөтөр үлэ оҥоробут, листовка түҥэтэбит. Өйдөтөр үлэ таһынан оттон өссө бу плановые рейдилэр бааллар, дэриэбинэлэринэн таххаһан. Бу эмиэ уже МВД-ны кытта совместно былааннанан тураллар. Бу курдук ойуурга баһаар туруута айылҕа көстүүлэриттэн эрэ буолбакка, ордук киһи аймах дьалаҕай туттуутуттан быһаччы сибээстээх. Онон мантан сайын эмиэ дьон уоттан сэрэхтээхтик туттан, айылҕабыт баайын харыстыырга эппиэтинэстээх буоларбыт ирдэнэр. Ньургуяна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.